Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana Scheme bisi bwrwi pungmani salno rwgwi phasalo saltang hangkhor sakam naikolphangni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa rally. Rally no chengsawi rikha MC ni Mayor Deepak Majumdar. সঙ্গে রাখুন। হাসপাতালে ভর্তির সময় এবং ছুটির সময় আরোগ্য মিত্রর সঙ্গে যোগাযোগ করুন। সুস্থ থাকুন, নিরাপদে থাকুন। প্রকল্পের বিষয়ে বিস্তারিত জানতে toll free helpline নম্বর 1455। Manjakha haste sakam bedekni tangphang Debashish Bosu, sakam bedekni dagiphang Radha Debbarmano khobwi sakam bedekni kubun ojamarok. A salni rally Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi himmani yagulo saltang hangkhorni sakam bedekni tangnok bwskango thangwi mwthagwi rijakha rally. আজকে আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী 2018 সালে গরিব অংশের মানুষের স্বাস্থ্য পরিষেবা দেওয়ার প্রকল্পে আয়ুষ্মান ভারত জন আরোগ্য কর্মসূচি গ্রহণ করা হয়েছে, যার চতুর্থ বর্ষ পূর্ণ হয়েছে। 5 বছর পর থেকে রাজ্যের জনগণকে যারা এখনও এই সুবিধা ভুক্ত হননি, তাদেরকে সুযোগ করার জন্য আমরা আবেদন রেখে আজকে জনসচেতনতা প্রোগ্রাম করা হয়েছে। বিশেষত আমরা আমাদের রাজ্যে প্রায় 14 লক্ষ সুবিধাভোগী অন্তর্ভুক্ত হয়েছে। 1,65,000 মতো অলরেডি আমাদের পেয়ে গেছেন ওরা, বাকিরাও পাবেন। এবং যারা এখন অন্তত তাদের জন্য করা হয়েছে, বিশেষ করে এটা গরিবদের, গরিব অংশের মানুষের জন্য বিশেষ সুবিধা আছে। সর্বাধিক 5 লক্ষ টাকা পর্যন্ত তারা পেয়ে যাবেন। আমাদের এখানে ত্রিপুরা রাজ্যে 126টা স্বাস্থ্যকেন্দ্রে এবং তিনটি বেসরকারি স্বাস্থ্যকেন্দ্রে সুযোগ পাওয়ার জন্য ব্যবস্থা করা হয়েছে। আমি তো আশা করব যারা এখনও এই যে সকল গরিব অংশের মানুষ, যারা এই সুবিধা পাওয়ার জন্য এখনও সুযোগ গ্রহণ করেনি, তাদের সুবিধা, তাদের বলবো, লাভার্থী যে আমরা যে যতগুলো স্কিম আছে, সেগুলোর মধ্যে কিন্তু এটা একটা বিশেষ বড় স্কিম গরিব অংশের মানুষের জন্য। আজকে এই ধরনের ত্রিপুরা স্বাস্থ্য বিভাগের জেলা স্বাস্থ্য আধিকারিকের নেতৃত্বে এখানে আমাদের রাজ্য সরকারের স্বাস্থ্য সচিব ডক্টর দেবাশিস বাসু এবং এখানে এমওএল ডিরেক্টর রাধা দেববর্মন মহাশয় আমাদের যিনি ছিলেন, উনি অসীম সাহা মহোদয় এবং অন্যান্য সিএমও সহ অন্যান্য স্বাস্থ্যকর্মীরা, আশাকর্মীরা করেছে এবং যারা পেয়েছেন তার মধ্যে কিছু লোক এখানে আছে। আমি আশা করবো আমাদের এই ভারত সরকারের নেওয়া গরিব অংশের মানুষের জন্য এই আরোগ্য যোজনা স্কিম সফল হবে। বিষয়ে বিস্তারিত জানতে toll free helpline নম্বর 14555 নম্বর পর্যন্ত ক্যাশলেস চিকিৎসা পরিষেবার সুবিধা রয়েছে। এই প্রকল্পের আয়ুষ্মান ভারত সমস্ত Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005 17588.